Ech begréissen iech häerzlech zeréck op mengem Youtube Kanal hei an hei geet erëm weider mat Tomb Raider Remastered 1 bis 3. Sou. Sou, gi mer an de Menü. An da gi mer erëm zeréck a Peru. Déi Höhl do, do war jo esou vill Wëllef d'lescht Kéier. Ah, direkt e Medipack. Super. Geet jo mol scho gutt lass. So, gehen wir erof hei kucken. So ëmmer schéi virsichteg sinn, well et geet esou séier beim Tomb Raider. Also op enker dann sinn dout an ier sech iwwersinn huet. So na e bëssen Schrotflintemagazin. So, hei erof. Schéin oppassen. Okay, tipptopp. Ah, do ass nach e Medipack. So. Kleine Roll nach direkt. Alkoholfrei. Muss ëmmer genau kucken hei, wou een trëppelt hei, well et lauere sou vill Geforen an deem Spill. Un all Eck, heiansdo wou ee gesäit, kënnt iergendeppes, eng Pick, e Wollef, e Messer, alles. Sou, dat do, dat bröckelt mengen ech, wa mer driwwer ginn. Maache mer einfach direkt driwwer, zack. Okay. Dat selwecht Spill. Kuckt, hei hei gesitt der mat der, dat ass déi nei Funktioun bei dem Tomb Raider äh, Remastered 1 bis 3, kann een mat der Kamera iwwerall schéi schwenken. Dat heescht, wann een eng Plaz guer net gesäit oder esou, dann kann een domadder dat korrigéieren. So, erëm hei erop. Okay, ich sinn de falsche Wee hei gelaf. Ups, an erëm eng Fliedermaus. Koum erëm esou schnell ëm den Eck. Mierken eis mol guer net, wéi, wéi schnell déi kommen. Ah, ech hätt missen mengen den anere Wee lafen. Ah, egal, mir sinn hei uewen. Ah, wat hu mer hei uewe Schéines? E Schalter, super. Ah, da geet déi Dier emol op. Ech hu schon déi ganz Zäit gefrot, äh, wéi een déi opkritt. Oh, dat ass e bëssen héich. E bësse riwwer. Well soss kinnt awer riskant ginn. Ja, Salto huet misst klappen. Okay, okay. Kee Medipack läit hei, nee. Schéi lues emmer viru goen. Dat géif ech och empfehlen, wann der d'Spill spillt. Maacht léiwer lues, well, äh, well ech weis iech elo, wat ech mengen. Also ech kennen dat Spill jo schonn. Zack, dat do, gesitt der direkt déi, déi riesen Dénger do. An ech muss hei déck oppassen, datt mer, datt mer getraff ginn. Uff, do sinn ech alle frou, datt ech laanscht sinn, well dat, dat si sou Momenter, déi si scho méi schwéier. Oh, komm an mat Waasser. So, wat hu mer hei? Hei, oh, hei erop a kucken. Okay. Elo gesäit der mat der aler Grafik. Ech kucken heiansdo léiwer dann enker no, well ech esou gewinnt war der aler Grafik ëmmer ze spillen. Elo nach e Bier, ech hoffen den Bier kréie mer lues geholl. Deen ass scho mega grouss. Zack, deet mer leed Bär. So, weider. So, wo muss man do hin? Ah, ist mal Tür zou. Ja, super. Okay. Ah, ich mein, do, do, do können wir etwas dran machen. Ja. Da haben wir als Figur ein, äh, dran, der goldene Götze. Okay, war so geschütt. Ah, ass wahrscheinlech do d'Dier opgaangen, mee awer net. Da wäerten et der zwou sinn, da muss man wahrscheinlech nach iergendwou en Hiewel opdrécken. Sollt net wonnere wann ech lo mol d'Grafik wiesselen, mee wann een ëmmer gewinnt war mat der Zäit, ne, an dann enke mat der neier Grafik, dat ass e riesen Ënnerscheed, well en eben och halt bei der aler Grafik äh, Kontrast, dee, dee gesäit ee besser do. So, nächsten Hiewel. An d'Dier ass op, endlech. Scho gefrot, äh, wéi dat déi opgeet. Zréckschwammen hei. Ech hoffen net, dass, oder dass eis erëm en Déier elo entgéint hei kënnt. Yes. An hei. Ja, an domat hu mer do och schonn dee Level gepackt, also déi Etapp vun Peru. 13 Minutten an 59 Sekonnen hu mer gebraucht. Okay, kee Secret fonnt, dat ass zwar schued. Fundstücken 7 vun 13, ëmmerhin. Besiegte Gegner 23. Verbrauchte Munition 261. Okay, geet weider. So, elo si mer hei. Dat ass déi nächst Etapp elo hei. Ech kann mech guer net méi erënneren hei. Ah, ah doch, ech mengen dat war mat mam Zahnrieder. Ech mengen, ech weisen iech déi elo gläich, wat ech, wat ech domadder mengen. D'Waasser zréck. Ah, gëtt och héich. Ei, ei. Oh, do, do si schonn e puer Wëllef, déi um Buedem schlofen. Lo erwächen se. Souwäit mech erwächen se zréck an do schlofen se firm an. Ja, dat ass dat also am Spill hei. Gefressen oder gefressen werden. So, virun. Wo kommen wir do rein? Ech denke mat der aner Grafik kucken hei. Ah, okay, hei si mer. Okay. Erëm, erëm. Oh, dräi Stéck, dräi Wëllef. Mateneen. Kommen erëm sou schnell, déi kommen sou schnell ëm den Eck, dat gesäit een sou oft mol guer net. An zemools well et dann och nach schwaarz ass. Wou geet hei nach? Néierens. Nee, hei geet net weider. Dat war eng Sakgaass. So. An zréck, et muss iergendwou eppes hei sinn. Iergendeppes hunn ech iwwersinn hei. Ah, ja, hei erop geet et. Ja, dat ass, dat ass e Passage hei. Dat sinn ëmmer, d'Weeër sinn meeschtens ëmmer esou verstoppt, ne, bis een se mol fënnt. Wat hu mer elo hei? E grousst Medipack, yes. Dat brauche mer dann wierklech, also well do komme mer elo rein. Oh, Dinosaurier, okay. Okay, mal direkt drop schéissen. Dinosaurier, déi sinn, déi sinn esou robust, also do muss ee scho vill drop schéissen, ier se stierwen. Dann ass nach een direkt. Dat ass schon en bon Tier hei direkt. Yes, an den hat man och. Hei. Oh ja, und T-Rex kënnt hei. Ups, oh, schnell fort. Ja an hei ass et esou, ech soen iech ganz éierlech, et gëtt eng Trophée an déi wëll ech kréien, well et ass nämlech esou, wann deen net ëmbréngt, da kritt en anscheinend eng Trophée. A kucke mer mol, wat geschitt. Sou, déi heiten muss ech awer kucken, ech muss mech hei guer net weisen. Ech hu mer scho e bësse Kraaft of hei, gesitt Dir. Ah, nee, déi kënne wierklech richteg nerven hei. Kuck, kuck, gesitt der, wéi d'Kraaft fortgeet. Sou séier. Oh ja. Ah, do gëtt wierklech schwéier. Do gëtt wierklech. Ui. Looss mech einfach net erop. Looss mech emol erop goen. Geet da net. Ech wëll, ech wëll den T-Rex net ëmbréngen, méi wëll ech net maachen. So, dat hu mer hei. Wasserfall. Oh, déi lafen mir souguer no hei. Okay. Komm, komm. Yes. Kuerz duerchootmen. Eng Erfrëschung hei am Waasser. Deet deet eis vläicht esouguer gutt. Ah, an hei hu mer dat éischt Zahnritt fonnt. An wann ech mech grad net ieren, missten meng ech hei an dësem Level 3 Zahnrieder fannen insgesamt. Also wann ech mech grad net ieren, ne? Sou. Voilà, éischt Zahnried mol fonnt. Feelen eis nach zwee. So. Elo missen déi lafen. An T-Rex huet eis däitlech am An. Dee mécht eis d'Liewe schwéier. Mee wéi gesot, et geet ëm déi Trophäe do. Ech wollt déi onbedéngt kréien. Fertig ass kriss se awer net. Mee bon, egal. Schnell fort hei, schnell fort, fort, fort. Bah, komesch. Do geet dat net dran eigentlech, wenn d'Lüt dran an d'Waasser goen. Gesitt der, gesitt der, wéi vill Kraaft e mer ofhëlt? Oh, dat ass Wahnsinn. Schnell fort hei nëmmen. So. Wow, do kënnt scho rëm een Dinosaurier. Direkt mol e Medipack geholl. Schildpaad. So, okay, mol eis Chance. Komm, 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 allez! Ech mein, lieft nach. Na, do ass en awer futti. So, gucken wir mat der aler Grafik, war ziemlich dunkel hei an dem Eck. So. Auf. Kommen wir da raus? Irgendwas war falsch. Okay. Ech hu mech hei e bësse verlaf hei. Sorry, ech si grad irritéiert hei. Ech weess elo grad guer guer net, guer net, wou ech, wou ech muss hin. Ech hat nämlech gehofft, hei eppes nach een Zahnrad ze fannen. Ah, do, do gesäit, huet en eis uviséiert. Dat ass sécher gutt verstoppt, do lächst du. So, Iergendeppes hunn ech iwwersinn nach geschwënn. Ah, hei, hei geet et erop, ja. Ja, dat ass ëmmer esou gutt verstoppt, déi Plazen. Dat fënnt een net ëmmer. Ech fannen et ëmmer cool, an der wann et sech an der Loft dréint, esou, ne. Dat geet nämlech, wann ee Kräiz, mam Karo dréckt, mat Krees. Mécht esou eng Umdrehung. Dat ass och wonnerschéin ze gesinn. Esou, an hei ass eisen zweeten Zahnrad. Uff, heescht nach een. Sou. Ech hoffen net, datt elo en Dinosaurier kënnt hei. Man ass d'Liewe wierklech echt schwéier hei, muss ech wierklech soen. Also oppassen wou den T-Rex ass. Schnell fort, schnell fort. Da kënnt erëm. Ah, hei geet dran. Okay. Das hat ich schon net direkt gesinn. So. Raus. Ah, rëm en Dinosaurier. Ah, nee, nee, nee. Ah, do ass en. Futti ass en. So, okay. Okay, dat ass grad e bëssen irritéiert. Ech hat gemengt, hei wier dat, dat drëtten Zahnrad. Komisch. Ja, muss op eng aner Plaz lafen. Do war ech mech hei erëm veriert. Wéi gesot, dat ass eben all, all sou grouss, ne? Also fir déi Zäit war dat wierklech eng grouss Welt, ne? Also fir haut natierlech d'Verhältnisser natierlech kleng, ne? Mee fir déi Zäit war dat wierklech grouss. An si hunn et natierlech och clever ëmmer geléist, datt se d'Rätsel ëmmer esou gemat hunn, datt et net liicht war an och net ze schwéier war, ne? Obwuel ech muss soen, jo, ganz am Ufank, wéi en d'éischt Kéier gespillt huet, do war et natierlech scho méi schwéier. Elo mat der Zäit, mat de Joren hunn ech dru gewinnt, wou d'Saache sinn a sou. Schnell fort hei. Schnell nach e Medipack. Ass iergendwou den drëtten Zahnarzt? Ok, ech mengen deen drëtten Zahnrad fannen ech haut net méi, mee net schlëmm, mir man dat einfach d'nächst Kéier ne. Also wéi gesot, mir huet immens vill Spaass do gemaach, datt der dobäi waart an wann iech gefall huet, da gitt mer e Like oder kommentéiert et an jo, dat war et ne. Bis d'nächst Kéier, ciao ciao.